Ka pai, kua rite tātou mō te mea whai ake nei. Anei me huri ake te titiro ki Tauhara maunga. Te reka o te hunga rangatahi e ū ana ki te toha i ōna taonga ki te ao. Ko Piata tērā, he korotūī, he kaihaka. E ngākau nui ana ki te tohaina i ngā taonga kui mā koro mā. Ko Tauhara te ahorangi, te kapa e whai ake nei. Ko Tauhara te maunga, ko Taupō te moana. Ko Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. Homai rā anō te pakipaki mō ngā kai, kaiako, ko Piata Mōrehu, tērā. Anei. Ai, kia kaha ki te pakipaki. Ai, uh, te kairakuraku ko Rick rāua ko Tia anei rā, ko Trayvon Rākei rāua tahi ko Peyton Weston. Te ataahua hoki o ngā kākahu. Nō reira, kia rite mai rā tātou, homai rā te pīki pakipaki rēwha mā mō tēnei tauhara maunga e whakaeke atu nei ki runga ki a tātou. Uhi wero haramai te mauri haumi e hui e, tāiki e! Hei ngā tairangi, o ake. Te pīpakipaki e Whakangahau i a tātou. Arā, ko Tauhara te maunga, tēnei rā e mihi ake nei rā ki a koutou e hika mā, haere.